tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Naglaing kat dagita nakarubat at di dapay amo ngay belang dagiti basura da. Agkakaywara! Nagala sa kitain! Sinalbag dakit di amin. Daytang iwat mo, Alan. Ang mga noada makangagan ka. Agkakaywara nga ro dagiti basura iti parangan salay. Awanan bain dagita akaruba? Buisit dakit di amin. Anya nga rod kat basura mat dagitay. Bay amon ta siya kung timang dalos iti paraangan, Alan lakay. Nalakalaang at trabaho dayta. Ay, nano sana ka makapagtepal. Ang mga paltugak dagita akaruba. Patayag to pa'y amin ita. Mabuti nga kaya. Anya ka din dayta sasawam, Alan. Mabutbuto nga iti dayta nga ibagpagam. Basura laang patayamon dagiti kaaruba. Nuan niya timbaga, karamidag. Talaga po matayak iti tao. Nuulitin da pa'y nga agibasura iti parangan ta. Gusto daytan. Di ka kumaaglaaw pa'y. Kababain ka dagiti kaaruba. Tapay kuma. Isuda kuma tirumbang agbain. Gaputan nagbasurahan dati parangan ta. Sumardengkan ko nakmet. Itay pa'y aday ta basura ti bagbagam. Hoy! Da kayo akaruba. Awan babay nyo. Agsagana kayo kanyak no ulitin nyo pa iti agbasura iti paranga. Huston, Alan. Di kan aglaaw. Pang-asim. Awanan bain day jay nga Alan. Jay latan basura ti pagpupudutan na. Nakalalaaw itay. Nagpigsa tingiwa na. Wen nga ro tatang. Pagsisikuran na dagiti na iwara a basura iti paraangan mi. Nagrigat a pagsardengan. Kasla armalay tingiwat na. Hay. Mabutbutengak nagpungpungtot ni Alan tatang. Kasla di nakbigbigan nga asawa na. Nangagkaw ti panagpukpukaw na itay. Agasam tapaltugan na dagiti kaaruba nga agiwara iti basura da. Kunamlan asino nga agsasaw ijay nga Alan. Wen nga ro tatang. Kababain ti kasta nga aramid na. Ay, tilang pagbut nga anak kaw. Kasanungay, no damang tutupken ko na gapoy tinaalas nga ugali na. Day talaunay ti pagbutbut nga tatang. Sapay agpang ta ni Alan. Jak malapdan tingiwat na ngagsao. Nalabagbaga ang tulatan. San arumbang tiraramidin na. Basura lang, pumatayan iti tao. Anyat kit kita iti paraangan, Alan. Ti awanan bain alito. Ha? Apay nilito. May samot na ita tao. Awan babay na. Kaslawan nagadalan na. Aday ta ka manin ako nak, Alan. Awan matbasol kan kanilito ng pagpupudutam. Anyang awan baso na sasawambit. May samot na ita nga agiwarwara iti basura na. Anya, basura manin ti bagpagam, Alan. Awan ko mati parikot. No saan da nga agiwara iti paraangan ta. Anya. Payman, kasaritak man ti awanan bain. No lumabas kayo maditi paraangan, saan kayo nga agiwaralatan iti basura yaw? Siyak ka diti pangibagbagamit iti dayta, Manong Alan? Ta sino pa'y kuma? Si ka lang mati lumabas diti paraangak, awanan sa balipay. Saan ka mat siguro atulangan niya? Awan matinwara ka basura. Limabasak lang maditi paraangan nyo, Manong Alan. Amok a basura yaw dagiti na iwara dito idi kalman. Nabambanog kami kanisali anang daldalos kadagiti basura yaw. Ha? Da kayo lang mat a pamilya ti asidag dito parangan may, lito! Iso da kayo mangarod ti akin kukwa kadagiti basura na iwara. Saan mi ako kwa dagiti na iwara basura iti parangan nyo, Manong Alan? Amangan no basura ti sa balya tao. Iso di ka ko magpabasol. Di ka man agin didi amulito. Amok a basura yo dagiti na iwara diti parangak. Agrason ka pa'y laang? Anya? Naglaing kang agrason Abay, anya ti kayat mo mapasama kita, Ne, awan ti kayat ka mapasama. At dapaltog ko lito. No agaramid ka iti jak magustuhan. Dakas ti mapasamakan ka. Anya? Kabalan ka paltugan dito'y mismo aparaangak no sabalit isongbat mo kanyak.
bangkay kan tulangan nga gawid. Ne, di mo kumamit aramidin ti kasta manungalan. Agkakaruba tayo. Basura lang dito pagparparikutam. Sana ka mang rabrabak dito. Idasay ka mismo dito'y paraangak no agkamali ka iti isumpat. Nagalasan day tang imbagbagakan ka ni Alan, lakay. Ay, uwan nga rod. Bakit? Jaklatan nagtagtagari. Tama nga noon niya pa iti mapasamak. Jak kaya tiriri. Nang runa kat agkakaruba tayo. Husto launay ti inaramid mo, lakay. Ay, Nasaysaya atin alumiklik ka kankwana. Talaga anatangsit day dya karuba. Basura lang nga na iwara iti paraangan na. Nagdakkelan nga isyu kankwana. pagtangtangsit na di paltog na. Kabailan na kano ti pumatay. Nga oray pa'y karuba na. Awan pilpilyan na. Una yun day dya tao. Kasla naglaka ti pumatay iti tao nagsasao. Iso saan ako na magnapa iti parangan na bakit? Lumikli kaklangan. Tapno saan kami nga agapa? O sige, liklikam tikas kankwana akaruba, lakay. Nagdakas ti ugali na. Mapukpukaw di may sa manok ko, salay. Tinakaw na laki day. Amangan no adalaang iti paraangan ti manok, Alan. Di ka ko magpabasol. Sana basta mapukaw ti manok ko, nawan tinangala. Anya, Tinakaw lakit di dagiti kaaruba nga awan masidsidan na. Alan. Agsaga na kanyak dagiti awanan bain. Alak man ti baltog ko. Saan, Alan? Di ka rumrumwar. Di ka kumaagparnoy itiriribo. Ay, di nak malapdan iti aramidak, salay. Hoy! Asino kada kayo tinangtakaw iti kakaiso na manok ko? Ha? Huston, Alan. Di mo kumapabasulan dagiti kaaruba. O pa sinurot nakpela dito'y parangan, mate. Sublitan ije balay. Di ka kumaagpukaw dito'y paraangan. Nilakit dilito tinangtakaw iti manok ta. Isulang ti amok nga sakit tinakam na kanyak kapo iti imbagbagak iti kalman. Anya, Lito! Rumwar ka dita balay mo tag sinubok taman. No sino ti malalaki ka data? Aglaban tano kayat mo! sumardeng ka na, Alan. Kababain ti kastangar aramidam. Muday deta paltog mo. Di mo alam ti paltug ko sali. Paltugak na dyan ito. Lusok ak ti banga-banga na. Isulakit di tinangala iti manok ko. Talaga ang maagday jay akaaruba. Nagpukapukaw iti paraangan. Awan babain na talaga. Baybay nyo lakta, nanang. Sana ka rin mo harita ipukpukaw. Palso amin nga ibagbaga na kung ipagpabasol na kanyak. Asyak ka no tinangtakaw iti manok na. Naglaing agpabasaw. Awan mo't nga ron ti pamanagnak na asika tinang takaw iti manok na anak ka. Jakman amo, no apa asyak ti pagpabasulan na, nanang. Awan mo ti madingay, naramid ko kankwana. Ay, nagdakas akaaruban ni Alan. May mayat ko man no pumanaw dito lugar tayo. Nanang, Sumit talaga ti riribok dito lugar tayo day di ataaw. Adaw ti mabutbutang kankwana. Jay latan busis na ti mangmangag. ay, Tirigat na. Di pa'y anawaan ni Kapitan ti kasjay aramidin ni Alan nga uray no agpukapukawan iti parangan. kabagyan ni Alan ni Kapitan. Adun adaras nga agpukapukaw. Ngayon baybayan lang mo ni Kapitan. Ay, kabut-butang day di ataaw. At dapay imot na apaltaw. Paltugan na kanaw di agtatakaw. Nanang, No saan pa'y laang aksyonan ni Kapitan, ay siya kun amismaw ti agipulong kadagiti pulays. pasensya ka na. Muday tula ti may intriga ka na pasadaak iti tricycle bakit? Nakapoy ti pasada ita. Ay katanya nga rod ngay. Ala, agsukat kanta ne. Naidasar kun di kananta. Amo ka mabisin kan. Ay na. Wen bakit? Mabisi na ka talagan. Indanon ko dito balay tibisin ko. Talaga asinapa kun tinagluto iti pang malumanta. Taamo ka mabisin ka asumangpet, lakay. Agyaman na ka, tanasingpet ka nga asawa. Uray no basit lati mapaspasadaak. Naragsak ka. Kaya man nakahawat ka. Di ka madanagan. Adan tulat ta pagsayaatan ti biyagta. Adda ka asi ti Diyos. Wen bakit? Saan ta mapukawan itinamnama? Lito!
Kunamlan asino kang agiparparada iti tricycle dito dalan. Ha? Ha? Ni Alan jag pukpukaw iti paraangan. Hoy! Pakitbiyangan namin aparadaan ti tricycle. Ay, inakpay man kasarita bagay. Ala, umuna ka namangan. Pasensya kan, Manong Alan. Imparadak mo't itinasaya ti tricycle ko ha. Saan mo't ang makasali iti dalan? Nangalami ti lay mo nga iparadam ti tricycle mo iti dalan nga agturong iti balay ko. Ha? Di mo kumamot pagpupungtutan ti tricycle ko ang nakaparada, Manong. Saan mo't ang makasali ko nakmanan? Ne, tagrason ka pa'y lang. Dinanognak mo ten, Manong Alan. O niya, lumaban ka! Ipakitam akabalan, nak. Kuha, sana ka lumaban kan ka. Ipakitam ang malalaki ka lito. Makitam da ito, ha? Ha? Paltog? Kaya't mo tapaltugak da ito ulom, ha? Ni, saan, Manong Alan? Di na kumamot paltugan. Pangasim. Idulin mo na itapaltog mo. Sana ka lumaban. Mabutang ka malagayam, lito. Hala, iyalis mo dati tricycle mo itinakay paradaan na. Darasam! Uwin, Manong Alan. Iyalis ko ti tricycle ko. Talagang aglablabusin da iti nga Alan. Sa dino tayan, tiyawanan bain, ah? Apay ka di tatang. Anya manan tinaramid ni Alan. Kano dinanog na nilitaw? Anya. Di la nagpailan iti naramid na. Agasam ta dinanog na dyan nagsing patataaw. Anya. Agyaman ni Alan, ta sana bimalis nilitaw. Binaybayan na lang ti panang danog na kangkuan na. Tatang. Diyak kayat da dyan manugang. Satanas! Ibabay na ti pamilya tayo, anak kaw. Siya kun ti mababaing iti aramidan na tatang. Mabainak at talagan. Nagposkol at talaga ti panagrurupa na. Ay, nanusan la dakas ti mangdangran iti tao, dinanog kaun. Mga matagbat ko pa'y. Tatang. Ay, talaga nga aramidak da ito, no, siyak ti mapunwan, nay. Di na kita ni Tigasta, Sally. Diyak kaya dito pa nagkit-kita ma. Sikan ti pagsasaritaan dagiti kaaruba, Alan. Di mo kano ammo ti makikaaruba. Dinanog mo pa yan nilito nga awan basol na. Anya ko mano diyak amo ti makikaaruba, ah? Awa ang tinasakit na bakrang ko. Mabut-butangan dagiti kaaruba kan ka. Tanaglaing ka amakiapa, Alan. Rumbeng lang ang butang da kanya. Talaga kabalak ti pumatay nga uray kaarubak nang runa dayjay alito. Kaya't ko kay tapatayin dayjay tao. Tanangam ti panagsasaom, Alan. Saanen anasaya at day tangar aramidan. Sana ka mabutang. Rumbeng lang ang butang dagiti kaarubak kanyak. Anya. Iso adinak man pakibibiyangan si kasali, ah. Uray si kang asawak. Kabalan ka adangran no kontra-kontra na. Anya. Awan kabutang ko nga uray asino dito yung lugar tayo. Adapaltog ko? Iso nga awang kabutang ko? Ni, si kamot gayam sali. Uwan, Roma. Umayak agkid daw iti pamakawan. Gapoy aramidan ni Alan nga asawa. Mababainak law na yan. Gapo iti inaramid ni Alan kinilito nga asawam. Sali. Nang runa iti aramidin na kada kayo nga ag-asawa. Awan mo't basol yo. Ngamno apay akagura na kayo ti asawa. Ay, Mababain na ka talagan, Roma. ni, agluwa ka matan sali. Gapo ta maumak matan. Nagdagsanan ti barokong ko. Ay, nalala. Gusto daytan. Di ka nagsangit. Panggap ko pa yan na panawan ti asawa, Roma. Anya, Kaya't kun ti makisinakan ko na. Sa anak matan anarangsakan ko na. Nasaya at mata nagsabat ta diti parangan Alan. Ne, ada ka ni bagang kanyak tatang. Mangibabayin ka manugang ah. Diyan la kumanin paasawa ti anak ko ken ka. Ne, anya ka din dito nga ibagbagam tatang. Nagalas ti ugali man ay kamkamang. Mabit man lang tatang. Naglastog ka mo din. Gagsasaw. Sikatilas to Alan.
Ibabay na kami na kay kamangam. Awan karba nga mamangdangdangran iti tao. Dakat di pa nagsasoma, tatang. Abay, hindi mo kabutang ti paltugaw? Anya, Anda paltugaw. Ha! Oray man siya ti ama ti asawa, saan ka kabutang? anya. Paltugan ka no, di ka pala nga sumanaw. Ha? Ala, agsaw ka pa ita, daytuyan paltug ko ti kasaritam, tatang. Nagasata kita nga daw. Bakit? Oh, apay ka dila kay. Inarkila tibak ng ti tricycle ko. 5,000 imbayad na. Oh, Talo lang nga dara sa nagsubli ti tricycle ko, anang bunag ka dagi ti gargaret na. Ang inikanak iti 5,000. ay na, nagsaya at matan. Saan na day ta bakit? Alain na kano pa driver na. Ha? Imbagak ngamin akabalak ti agmanihot ti kotse. Iso nga alain na ka family driver da. Ay na, nagsaya at ka nga na tao lakay. Iso pinaraburan na ka ni Apo. Wan bakit? Nagsayat at talaga ni Apo Diyos ka tata. Wisit! Naabakak iti sugal. Saur kayo ah. Abay kumasaor kami, Alan. Isubliw ti kwartak no diyo kaya't ti matay. Ang tagay paltok mo, ha? Isubliw ti kwartak ngayon abak yo. Tapno nasayaat kayo. He! Sana mabalain. Noon ta paltok mo. Ang damot imukot. Natayin ti asawag, tatang. Diyos ka, oh. Saanan anay sambot ti biyag na dito ospital. Pati parang ti pakinakamawa na ka, oh. No saan kumanagaramit iti saan anasayaan. Si bibiyag pa'y kumaniala. Siguro ka dagiti nakakita kat basol ka no ni Alan ti amin. Naabak iti sugal. Kat impalastog na ti paltog na. So aday jay binagsubagsuldan. Nakataray man din ang bagsulkan ko ana. Nalabit ngaglimlimengay. Nagaramid iti sana nasayat ni Alan. Iswa, saan mo ta nasayat? Tinagbanagan na. Diyos ko, pakawanam ti asawa. No agbibiyag ka iti kinadakas, dakas tumat ti pagtungpalam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.